Diolch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti drigarhau wrth mi, dywallt dy ysbryd arnom, turdyn plith. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I ni'n hoedd nesaf am hanner awr wedi 3 sil nesaf. Fel y gwyddoch chi, i ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y sil. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu a fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gydwch ni droi at air Duw. At y pistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y benod gyntaf ac yn dechrau yn adnod 17. 1 Corinthiaid, y benod gyntaf ac yn dechrau darllen yn adnod 17. Canis nid anfonodd Crist fi i fedyddio, ond i efengylu, nid mewn doethineb ymadrodd fel na wnelid croes Crist yn ofer. Canis yr ymadrodd am y groes i'r rhai colledig yn fydrwydd yw, eithir uni'r rhai cadwedig nerth Duw ydyw. Canis ysgrifenedig yw mi a ddifethaf doethineb y doethion, a deall yr rhai deallus a ddeleaf. Pa le y mae'r doeth, pa le mae'r ysgrifenydd, pa le y mae ymholydd y byd hwn, oni wnaeth Duw ddoethineb y byd hwn yn ynfydrwydd. Canis oherwydd y noethineb Duw nad adnabu'r byd trwy ddoethineb mo Dduw, fe welodd Duw yn dda trwy ffolineb pregethu gadw yr rhai sydd yn credu. O blegyd y mae'r Iddewon yn gofyn arwydd, a'r groegwyr yn ceisio doethineb, eithir yn ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groeshoelio, i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb. Ond iddynt hwy yr rhai a alwyd Iddewon a groegwyr yn Grist gallu Duw a doethineb Duw. Canis y mae ffolineb Duw yn ddoethach na dynion, a gwendid Duw yn gryfach na dynion. Canis yr ydych yn gweled eich galwedigaeth frodyr, nad llawer o rai doethion yn ôl y cnawd, nad llawer o rai galluog, nad llawer o rai boneddigion a alwyd. Eithir Duw a tholodd ffôl bethau'r byd fel y gwaradwyddau'r doethion, a gwan bethau'r byd a tholodd Duw fel y gwaradwyddau'r pethau cedyrn. A phethau distadl y byd, a phethau dirmygus a ddewisodd Duw, a'r pethau nid ydynt fel y dyddymau'r pethau sydd. Fel na orfoleddau un cnawd ger ei fronef, eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu, yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb, ac yn gyfiawnder, ac yn sancteiddrwydd, ac yn brynedigaeth, fel megis y mae'n ysgrifenedig, yr hwn sydd yn ymffrostiad yn yr arglwydd. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod unwaith eto yn llawenhau, yn hyderus gan fod croeso i rai fel ni. Croeso i rai sydd wedi golchi'n llwyr lan yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod fel dy blant, yn dod yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi ddarparu ar ein cyfer ni, ac yn diolch bod yna groeso y crwydro cyson i ni yn eog ohono. I ni yn diolch i ti dy fod dal yn ein croesawu ni. Rwyt ti yn Dduw sydd yn drigarog, yn hir ymaros, yn llawn maddeiant tuag at yr rhai sydd yn dadl di lawr gymaint. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn gwrando ein cri, dy fod hyd yn oed nawr yn gwybod am yr oedfa hon, lle nad yw'r stryd yma hyd yn oed yn ymwybodol bod yna oedfa'n digwydd, siŵr o fod. Dyw'r ddinas yn sicr ddim yn ymwybodol o'r oedfa yma sydd yn digwydd, ac ein gwlad o Dduw mor bell i ni wedi troi o ddiwrth y bethau di, ac mor ddinod hyd yn oed fel mae'r byd yn edrych arno ni, di bwrpas yw'r oedfa hon. Ond o Dduw i ni yn diolch i ti. Dy fod ti nawr ar dy'r seddfaint yn ein gweld ni, yn ein clywed ni, rwyt ti wedi trefnu'r oedfa yma hyd yn oed. Ac yn gofyn i ti o Dduw i adael i ni deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni. I adael i ni deimlo dy agosatrwydd. Y bydd yna awel yn yr oedfa hon, yn yr adeilad yma, byddwn ni'n teimlo nid yr awel corfforol, ond yr awel ysbrydol fydd yn ein cyffwrdd ein heneidio ni, yn ein deffro ni, yn ein bywhau ni, ac o Dduw yn peri ni i da ddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni yn gofyn o Dduw i ti'n helpu ni yn y dyddiau blin yma, i ti'n codi'n ein golygon ni tuag ata ti. O Dduw, pan i ni'n cael ein temtio i beri'n llyged i ostwng lawr, i ni edrych ar y problemau, i ni edrych ar y pethau sydd yn ein digolon i ni,
ar y siomedigaeth, ar y cyflwr y wlad a cyflwr ein hyneidiau'n hunan. O Dduw, helpa ni ddyrchafu'n llygaid tuag ata ti, ni sylweddoli rwy ti yn Dduw sydd yn holl alluog, ac fod yna nerth yn y gair, fod yna nerth yn y groes, fod yna nerth ymhregethiad yr efengil sanctaidd, a pan rwy ti yma, pan rwy ti ar waith, yna mae'r amhosibl yn gallu digwydd. Felly o Dduw, i ni'n galw arno ti i wneud yr hyn sydd i bob ymddangosiad dynol yn edrych yn gwbl amhosibl, yn gofyn i ti ddod ac i fod yn bresennol ac i fendithio ac i ddyrchafu dy enw goruwch pob enw arall. Felly o Dduw, tyr di'n plith, bendithio ni paratoni ar gyfer wythnos arall, cadw'r un drwg i ffwrdd i ni'n gweddio, bendithio'n hamser nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydyn ni'n canu gweddi'r arglwydd? Hwnnwyd yn y nefoedd sancteidd. Ewch i ni ganu emyn rhif 240 o gariad anfeidrol ei faint. 240, o'n i sefyll i ganu'r emyn yma.
Bydd o'n testyn o'r epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y benod gyntaf ac adnod 23. 1 Corinthiaid, y benod gyntaf ac adnod 23. Eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi groesoelio i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb. Nawr, ynyddiau yr arglwydd Iesu Grist, yr oedd yn edrych yn gwbl anhebygol y byddai ei weinidogaeth yn llwyddo. Petai chi'n edrych ar hanes y byd ac yn gallu cael trosolwg heb weld fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod ac yn ceisio dewis cyfnod, addas iddo fe ddod, pryd fydde'r adeg honno? Pryd fyddech chi yn ystyried fydde'r adeg orau? Yr hyn sy'n rhaid i ni gofio yw yn Galatiaid y bedwaredd benod a'r bedwaredd adnod yn dweud y geiriau yma, ond pan ddaeth cyflawnder yr amser y danfonod Duw ei fab. Ni'n gwybod hynny. Fe ddath yr arglwydd Iesu Grist ar yr adeg iawn, yr adeg perffaith, yr adeg yr ordeiniwyd gan y drindod, yr adeg oedd yn gwbl dderbyniol. O bob un amser yn hanes y byd, dyma oedd yr amser, oedd yn iawn i'r arglwydd Iesu Grist i ddod. Dyma a ordeiniodd y drindod. Yr adeg lle roedd dyn yn ei holl falchder a'i ffolineb ei chwant wedi profi nad oedd yn gallu cyrraedd Duw. Nad oedd dyn yn gallu cyrraedd gwir fodlonrwydd. Os ydych chi'n edrych ar yr holl ddigwyddiadau o gwmpas y canrif falle o amgylch yr amser y dath yr Iesu, byddwch chi'n gallu gweld yr oedd dyn wedi llwyddo i drio pob peth. Yr holl addysg, yr holl arbrofi, lot fawr o arbrofi ond oedd, ym mhob ystyr y gair, arbrofi ym myd addysg, ym myd gwyddoniaeth, falle ym myd athroniaeth, anfoesoldeb rhemp, ond nhw wedi trio pob math o bethau. Yr holl ryfela, yr holl gasineb, yr holl frwydro oedd yno, un yn erbyn y llall. Popeth ymgeisio dyn i wella cymdeithas wedi methu. Yr oedd dyn dal yn cysau gilydd, yr oedd dyn dal am ladd i gilydd, yr oedd dyn dal yn enfigenus o'i gilydd, oedd dyn dal yn trachwantus ac yn llawn am foesoldeb, a ddim yn gallu gwneud dim byd am y peth. Doedd dim gwella, falle roedd yna wella o ran dyfeisiadau, yr olwyn ac yn y blaen ac yn y peiriannau, ac chi'n edrych trwy hanes yr holl fyd, i chi'n gweld datblygiad anhygol yn y byd technoleg, peirianneg, chi'n gallu weld mae yna ddatblygiad anhygol, ond mae yna ddirywiad cyson wedi bod. Ond roedd yna rhywbeth am yr adeg y dath yr arglwydd Iesu Grist, yr oedd y cyfan yn doedd, yr oedd dyn wedi llwyddo dangos bod e wedi methu. Ac felly ar yr olwg gyntaf fyddech chi'n meddwl, nid dyma'r adeg orau i'r Iesu ddod i'r byd, ond wedi meddwl i chi gallu gweld, wel, dyna chi ddoethineb, dyna chi amseru perffaith. Ac felly dath Iesu Grist ar yr union adeg gywir. Ymddengys fel yr adeg weithaf, yr holl wrthwynebiad. Chi'n gallu edrych nawr ar yr adeg dath Iesu Grist ac yna ar ôl iddo esgyn i'r nef a gadael i ddisgyblion i gyhoeddi'r efengil ac i bregethu ac chi'n meddwl, wel am adeg ofnadw i gael eich galw i'r weinidogaeth. Dychmygwch, yr holl gecri, yr holl gweryla, yr holl ddadlau, yr holl wrthwynebiad, yr Iddewon yn cweryla ac yn cecri ac yn erlyd ac yn argroegwyr yn cweryla ac yn cecri ac yn wrthwynebus. Sôn am yr erledigedd oedd yn arwain i'r groes ei hun, byddech chi'n cael ei croeshoelio, eich llabyddio, poenydio. Dychmygwch, teimlo'r alwedigaeth yw'r weinidogaeth 2000 flynyddoedd yn ôl ar yr adeg yna. Os ni'n meddwl bod yn anodd heddi, dychmygwch beth oedd e fel pryd hynny, a chi'n meddwl, ai dyma oedd yr adeg orau i'r Iesu ddod, byddech chi'n meddwl yn y cnawd, ac i'r apostolion a'r disgyblion i fynd a chyhoeddi, i cyhoeddi'r efengil i bobl oedd yn wrthyn, llwyr wrthyn, i neges yr efengil ac yn wrthwynebus i weision yr arglwydd oedd yn cyhoeddi'r efengil. Dyna chi wrthwynebiad. A serch hyn, dyma beth sy'n anhygol, serch hyn,
parhaodd yr apostolion i bregethu Iesu Grist croeshoeliedig. Fe nathon nhw barhau. Fe nathon nhw aros yn ffyddlon i'r dasg y galwyd hwy. I bob ymddangosiad, yr oedd yn edrych yn oddi arnynt. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar tramgwydd y groes, yna ffolineb y groes, ac yn olaf nerth y groes. Wel, yn gyntaf, tramgwydd y groes. Adnod 23, eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi groeshoelio, dyna beth roedd yr apostolion yn pregethu, i'r Iddewon yn dramgwydd, ac i'r groegwyr yn ffolineb. Nawr i'r Iddewon. Yr oedd popeth am Iesu Grist yn wrthyn iddyn nhw. Nawr wrth gwrs, wrth i fi siarad am yr Iddewon, fe ddyle pob un fod yn gofyn a oes yna wersi i ni fan hyn. Dydw i ddim yn siarad am yr Iddewon yn unig. Nid gwers hanes yw hon. Y bydde Cymru heddi yn gwrando i ddechrau da, a dyna'r broblem gyntaf. Ac ar ôl gwrando, bydden nhw'n dysgu'r gwersi, achos i ni'n sôn am yr Iddewon, a fyddai'n sôn am y groegwyr wedyn, a fyddai'n sôn am y Cymru bryd ni hefyd. Fyddai'n sôn am y Cymru amdano ni drwyddi draw. Ond yn edrych yn gyntaf ar y gwersi yma, i ni'n gallu dysgu yn bersonol am yr Iddewon. Yr oedd yr Iddewon yn gweld popeth am Iesu Grist yn wrthwynebus. Yr oedd Iesu Grist yn achos tramgwydd, yn rwystyr iddynt. Nid oeddent yn gallu ystyried dilyn y ffordd y cyhoedda Iesu Grist. Nawr, cyn mynd tro mhellach, mi fyddwn ni'n gallu defnyddio'r gair Iesu Grist a'r Efengil fan hyn yn golygu'r un peth. Achos y broblem sydd gyda ni heddi yw bod yna grefyddwyr yng Nghymru sydd yn dweud eu bod nhw'n dilynwyr o Grist, ond nid ydynt yn credu'r Efengil. Ac os nad ydynt yn credu'r Efengil ac yn wrthwynebus yr Efengil, yna yn rhesymegol gywir felly i'w dweud mae gelynion Iesu Grist ydynt hefyd. A dyna o ble ni'n dod. Yn hytrach na chwarae gyda geiriau a trial bod yn garedig, lle na ddylsyn ni fod yn garedig, ni ddylsyn ni alw gelynion Iesu Grist yn ddilynwyr Iesu Grist, os ydynt yn gwrthod yr Efengil y dysgodd Iesu Grist. Nid oedd yr Iddewon am ystyried unrhyw beth am yr hyn yr oedd Iesu Grist yn ei gyhoeddi, am ei berson na'i neges, gan fod popeth amdano yn wrthwynebus iddynt. Fel un yn cerdded ar hyd llwybr efallai, i chi wedi profi hyn, yn siŵr i chi'n dod ar draws rhwystyr. Does dim byd yn fwy rhwystredig na gyrru ar hyd y lôn ac yna chi'n gweld conau coch a gwyn ar hyd y lôn yn eich rhwystro. Ac mae'n dweud dim mynediad. Ac i chi'n meddwl, beth ydw i'n neud nawr os nad oes ganddoch chi declyn yn y car yn dweud wrthoch chi pa ffordd i fynd, ni chi'n crafu pen ac yn meddwl does dim ffordd o gwmpas. Falle wedi ystyried mynd allan o'r car a pigo'r conau lan, ond falle bod yna'n beryglus achos falle dowch chi dwll yn y lôn ac yna chi mewn mwy o bicil nag oeddech chi yn y lle cyntaf. Neu beth bynnag yw'r rhywbeth, falle bod chi eisiau cyrraedd rhywle yn y tŷ a mae yna gelficyn anferth yno, falle bod chi eisiau cyrraedd rhywbeth ti'n ôl, mae rhywbeth i syrthio, ond mae yna rwystyr yna a chi ddim yn gallu symud y cwpwrdd anferth, mae'n rhy drwm i chi ar ben eich hunan ac felly i chi ddim yn gallu cyrraedd chi methu mynd drosto fe, chi methu mynd o'i amgylch ond nid dyna beth yw'r rwystyr. A dyna beth yw'r Efengil i lawer i'r Iddewon, yr oedd yn rwystyr, yr oedd yn dramgwyr, yr oedd yn ddigon i beri iddyn nhw. Does dim byd allwn ni'n neud i ddod o amgylch hwn, i ni'n casau yr hwn sydd o'n blaen ni. Mae popeth am yr Iesu yn wrthwynebus i ni dweud nhw. Ac nid oedd modd iddynt dod dros hyn mewn unrhyw ffordd. Proffwydwyd yn yr Hen Testament yn do, y byddai'r Iddewon yn gweld y Meseia fel un a oedd yn rwystyr yn dramgwydd iddynt. Ond nid yw yn anhygol eto pan i chi'n astudio'r proffwydoliaethau. Cyflawnwyd y proffwydoliaeth honno eto fel pob un proffwydoliaeth arall. Dywedwyd y byddai'r Iddewon pan fyddai'r Meseia'n dod yn ei wrthod ac yn ei weld yn dramgwydd. A dyna beth ddigwyddodd.
I hynny ddigwydd, mae'n anhygoel, ond diwy, achos mi roedd, maen nhw dal yn disgwyl y Meseia, ond mi roedden nhw'n disgwyl Meseia o fath arbennig, ond i'r proffwydi i ddweud, y byddai'r Iddewon yn ei wrthod ac yn gweld fel mae'n tramgwydd, ac i hynny ddigwydd, ac iddyn nhw dal ddim i weld mae'n anhygoel, ond diwy. A dyna yn sicr oedd Iesu Grist, y tramgwydd o'r mwyaf iddynt. Yn sicr o'r cychwyn, yr oeddent wedi disgwyl un gwbl wahanol i'r hyn oedd yr Iesu. Dyna siom oedd yr Iesu iddyn nhw. Roedden ni gwylltio nhw, achos oedden nhw'n dweud, dwi ti ddim y Meseia i ni yn ei ddisgwyl. Paid a fod mor hirthig. Roedden nhw'n disgwyl o dywysog mawreddog a fyddai'n ei harwain i frwydr a buddugoliaethau ar sawl lefel, allech chi ddychmygu. Yn yr oes hon, pa fath o berson bydden nhw'n disgwyl? Rwy'n bydde falle yn dod o America o'r ardal yna lle mae'r ffilmiau'n cael ei gwneud o Hollywood neu rhywbeth, a chi'n gweld nhw rhyw wall tywyll, sgleiniog hir, 6 troedfedd a fwy, cyhyrog, golygus, galluog. Dyna lefel i ni arni, ond oedden nhw ddim gwahanol pryd hynny. Mi roedd yr Iddewon yn disgwyl rhyw fath arbennig, dyn mawr cryf, galluog, pwerus. Un oedd yn mynd i arwain nhw, i frwydr. Rwy'n oedd yn ddewr. Rwy'n oedd yn sicr oedd yn mynd i fod o help iddyn nhw, fel cenedl oedd yn cael ei dimsgil arno o bob cyfeiriad. Roedden nhw am rywun i'w dyrchafu nhw fel cenedl, ac yna i hwn i ddod a dweud mai fe oedd y Meseia, yr oedd hwn yn rwystyr iddyn nhw. Dyw hwn ddim yr un i ni'n ei ddisgwyl. Sut allan ni derbyn un mor isel ei wedd, a hwn yr oedd yr Iddewon i ddweud. O'r cychwyn o'i enedigedd, roedden nhw'n edrych ar ei enedigedd fel rhwystyr, sut gallen nhw ddilyn Meseia a aned o dan y fath amgylchiadau. I ni'n dathlu'r dolyg cyn bo hir yn dydyn ni, mewn chydig o fisoedd, ddim llawer o fisoedd, a fyddwn ni'n canu'n carolau ac yn y blaen. A fyddwn ni'n cofio'r enedigedd yna. Mae'n enedigedd anhygoel, mae'n un gwirthiol, ond mae'n un gwbl wahanol i'r un byddai'r byd yn ei ddisgrifio fel un sydd yn mynd i gyhoeddi dyfodiad y Meseia. Un a aned mewn lle mor dlawd. Doedd ddim cartref iddo. Ac yna fe wrthwynebant ei fagwraeth, i deulu mor ddinod yn ei barn nhw. Ond nid yw pwy i chi'n bwysig, mae dal yn wir, ond yw e? Ond nid yw pwy i chi yn cyfri cryn dipyn heddi. Ac mi roedd pan o'n i'n blentyn. Ac mi roedd pan oedd yn rhieni'n blant. A'i rhieni nhw, ewch chi nôl 2000 flynyddoedd, ar un oedd yr peth, pwy i chi yn bwysig? Ddyle fe ddim fod. Ond mae dal i fod. Mae dal yn broblem. A dyna oedd y broblem fan hyn. Iesu Grist yn cael ei eni i'r teulu yma, Mair a Joseph. I deulu mor cyffredin, tad sydd yn sair. Mae'n anhygoel yn diwy, mae'n rhywbeth am snobeldrwydd, mae'n afiach yn diwy. Achos pan dwi'n gweld sair wrthi, mae'n rhyw genfigen anhygoel yn dod dros da hi. Dwi'n edrych ar nhw. Pan dwi'n gweld rhywun yn gosod carped lawr, dwi'n edrych ar nhw a dwi'n meddwl, sut yn y byd mae ganddyn nhw'r gallu osod carped lawr fan hyn, a mae gen i edmygedd o'r mwyaf iddyn nhw. Ond eto gyd, mae'n rai pobl yn edrych ar, dim ond rhywun sy'n gosod carped i chi. Mae'n ofnadw yn diwy. Mae'n ofnadw. Pan dwi'n gweld rhywun yn adeiladu wal, dwi'n meddwl, fedrai ddim dweud wrthoch chi gymaint o barch sy'n gen i tuag ato chi sy'n adeiladu wal. Ac eto gyd mae'r oes yma, mae yna rhywbeth yn meddwl, mae yna bobl yn meddwl, os nad ydych chi wedi cael yr graddau sydd gen i, yna i ni'n edrych. Ond nid dyna fel mae pobl yn edrych ar bobl, edrych lawr ar bobl. Mae'n ofnadw yn diwedd. Ond dyna fel oedd yr Iddewon yn edrych lawr, sair yw dy dad. Ei addysg, nid oedd ei addysg ar lefel y disgwylion nhw y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, roedden nhw mor glyfar, roedden nhw'n gwybod popeth, roedden nhw wedi cael y ddysg gorau posib. Doedden nhw ddim am ddilyn un fel yr Iesu. Ac yn sicr, doedden nhw ddim yn disgwyl un fel yr Iesu. A petai hynny ddim yn ddigon. A hyn sydd yn anhygoel. Ond nid yw hwn efallai yn arwydd i ni o'r broblem ysbrydol. Adnod 22. O blegyd y mae'r Iddewon yn gofyn arwydd. Dymunant hwy gael rhyw arwydd i'w meddyliau. Rhyw arwydd i ni. Mwyn i'n meddyliau clyfar gallu ystyried y peth. A dyna chi falchder.
A dyma'r lefel ysbrydol y peth. Gofyn i'r Iesu i roi arwydd iddynt, ac roedd ei holl weinidogaeth yn arwydd. Ond nid oedd ei weinidogaeth yn arwydd o'r cychwyn i'r diwedd. Y proffedoleithau a gafodd ei gyflawni yn yr Iesu yn arwydd, sicr, diamheuol, gafodd yr Iddewon yr arwydd yr oedden nhw'n ei ddisgwyl. Yr oedd yn glir, ond mwy na hynny, beth am y gwirthiau am nath yr Iesu? Yr oedd y gwirthiau ar ôl y gwirthiau yn arwydd. Gafon ni glywed bore yma. Mae yna nifer o wirthiau sydd ddim wedi cael eu cyfnodi yn y Beibl. Fe nath y wirthiau diri a oedd yn arwyddion ac yn ddatganiad mae fe oedd mab Duw. Ac heb sôn am hynny, dyna chi arwydd oedd atgyfodiad. Ac roedden nhw dal yn ei wrthod e. Fe roddodd e gymaint o arwyddion o drigaredd iddynt, ac fe wrthwynebant y cyfan. Onid yw hwnna eto yn dangos i ni. Mor galed yw'r galon. Mae pobl yn dod i fyny drwy'r amser ac esgusodion pam nad ydyn nhw'n mynd i gredu. A pan chi'n dod ag ateb i'r esgus yna, mae yna rhywbeth arall. Ac os nad ydyn nhw'n gallu ffeindio ateb, maen nhw'n dweud, wel, dwi ddim yn deall y pethau yma ta beth. Ac yn cario ymlaen. Ond nid yna yw e tro ar ôl tro. Mor galed yw'r galon. Mor benderfynol yw dyn ar Iddewon i wrthod y Mesia, y gwaredwr, drwy gydol ei weinidogaeth, gwelant y cyfan fel rhwystyr yn dramgwydd, yr oeddent yn dal dig tuag at popeth o ddywyd. Beth bynnag oedd Iesu Grist yn mynd i ddweud, mi fydden nhw wedi ffeindio rhywbeth, bydden nhw'n dal dig ohono fe. Mi fydde wedi gallu pregethu a siarad o nhw a falle petai nhw wedi gallu meddwl, dwi'n methu meddwl dim byd allai feirniadau am hwn, ac yna, a ryw pwynt, ni di dod o hyd iddo fe, allwn ni ffeindio bai arno fe fel hyn, ac ni gallu beio fe. Does dim byd yn wahanol, dyna sut mae cynulleidfaoedd heddiw. Yma nhw dal yn chwilio am reswm i wrthod y cyhoeddwr, y neges, yr efengyl. Dal i chwilio. Ac mae yna fel parti bach yn mynd ymlaen yn y meddwl. Chi allu gweld o'r pwlpit ambell waith, pan mae rhywun wedi ffeindio o'r diwedd fe ddwedodd rhywbeth sydd yn dramgwydd, sydd yn cyfiawnhau i mi gario ymlaen gyda fy mydolrwydd. Mae yna reswm gen i ddweud, dwi ddim yn mynd i ddod i'r oed fa beth to, achos mae wedi fy nhamgwyddo fi. Dwi wedi ffeindio fe, ac os rhywun yn mynd i cwestiynnu'r peth, allai gyfeirio at y frawddeg yma ddwedodd ac yna dweud, dyna pam dwi ddim yn mynd i wrando ar yr efengyl, achos mae wedi dweud hyn. Ni wedi clywed canodd o weithiau. Sawl llythyr dwi'n cofio yn had yn cyfeirio ato ac ffeindio'r llythyr a rhywun yn ffeindio rhyw fai ar ei bregethu fe ac yn dweud ni'n gadael, ni ddim yn dod to, ac yr holl help gael gafon nhw. Does dim byd yn newid nag oes, dim byd yn newid. Chwilio am reswm, chwilio am unrhyw beth i dweud, mae'r efengyl i chi'n pregethu yn dramgwydd i ni, mae'n rwystyr i mi, dwi ddim yn ei hoffi fe. Roedd yr Iddewon yn gweld Iesu Grist yn broblem, yr oedden nhw mor falch, mor sicr o'i gweithredoedd, ei bod ei gweithredoedd nhw'n ddigonol i gyrraedd y nefoedd. Cymaint gwell na phawb arall hyd yn oed. Roedden nhw'n falch. Ond pan ddath Iesu Grist, ac fe ddangosodd Iesu Grist trwy'r goleuni oedd yn dod ohono, fe ddangosodd ei tywyllwch nhw. Dyna'r broblem i fe. Dyma sydd wrth wraidd y broblem. Pan yr oedd yr Iesu yno, yr oedd yr Iesu a'i bresenoldeb, a'i weinidogaeth a'i neges goleuni llwyr, a mae goleuni yn dangos rhagryth a bryntni a tywyllwch. Ac fe ddangosodd iddyn nhw, ac roedd hwn yn brifo. Doedden nhw ddim yn hoffi hwn. Beth bynnag oedd y materion bach o'n nhw'n ffeindio, oedd nhw'n dal dig arno, neu pethau mawr, beth bynnag oedd e. Nawr yr oedd yna rhywbeth amdano, roedd yn gwneud iddyn nhw deimlo'n euog, yn gwneud iddyn nhw deimlo'n anghysurus, ac roedden nhw mor falch. Fe ddangosodd Iesu iddynt i'r rhagrydd crefyddol. Ond y tramgwydd mwyaf i'r Iddewon oedd y groes, ei farw. Roedd hwnna'n fater o dramgwydd llwyr iddynt. Sut gall y Meseia farw?
Sut gall Meseia fynd I farwolaeth mor amharchus? Yr oedd y cyfan, roedden nhw'n rhan o'i arwen yna. Roedden nhw yn galw am ei groeshoeliad. Ond yna, ac yn dweud, wel, maen nhw'n gallu edrych nôl yn dweud, wel, dyna chi brofi. Nid hwn yw'r un ni'n ei ddisgwyl. Dyw'r Meseia ni'n ei ddisgwyl ddim yn mynd I farw ar y groes, ac yn sicr ar groes. Mae'r cyfan yn fethiant. Ond yn fwy na hynny, yn ei barn nhw, yr oedd marwolaeth ar y groes yn felltigedig hefyd, ac efallai. Dyna I chi fel o'n nhw'n edrych arno fe, roedden nhw'n edrych, does dim un ffordd ni'n mynd I uniaethu gyda un fel hwn. Efallai bod yna rai sy'n gwrando. Meddwl bod y ffydd efengylaidd, neges a ddysgur yn yr ysgrythyr, trwy'r ysgrythyr yn gwbl wrthwynebus I chi, ond nid yw yn wir. Efallai pan mae pobl yn cael ei galw'n efengylaidd, fi wedi sôn am hwn sawl gwaith, bydde fe'n hyfryd I feddwl petai'r dyn yma'n gwrando rhyw ddiwrnod ac yn cael ei argyhoeddi, ond pan o'n i'n ddeunaw, newydd ddod I gredu, ac yn rhan o tîm oedd yn rhoi gwahoddiadau I oedfa allan, a sut dath hyn I fod, dwi ddim yn gwybod, pam ofynodd fe enw I, dwi ddim yn gwybod. Ar stryd, dwi'n credu yn Llangefni neu yn y gogledd rhywle oedd e. Ac roedd hwn yn falle'n 60 mlwydd oed, rhywbeth felly ar un ddeunaw. Dim ond rhoi gwahoddiad I oedfa o'n I oedfa bregethu. Tra'r oedd na meisydd diri yn yr Eisteddfod o ganu pop a meddwi ac anfoesoldeb rhemp a mynd ymlaen, o'n i'n gwahodd rhywun I oedfa bregethu. Do'n ddim yn neud dim byd drwg, o'n i'n neud rhywbeth caredig iddyn nhw, dewch I oedfa. Gofnodd fe enwi, pan glywodd fe enwi Hyam. Eich tad chi ysgrifennodd great is the gospel. A chyfo pan I chi'n gweld ar y rhaglenni plant yma, lle mae yna cartŵn neu rhywbeth felly, mae yna wyneb rwy'n yn troi o fod yn wyneb normal ac yn troi'n biws ac yn ffrwydro. Dyna'r agosad dwi wedi gweld yn y cnawd I weld wyneb yn troi o fod yn lliw arferol I fod yn llawn atgasedd. Atgasedd tuag at yn had, a chi'n gwybod beth oedd y broblem, oedd pa hawl oedd fe I ysgrifennu emyn i'r dôn. Does dim hawl I ysgrifennu dôn mor enwog yng Nghymru. Ac oedd e'n ffyrnig. Oedd e'n poeri atgasedd. Amlwg person crefyddol iawn. Roedd yn sicr yn cysau y ffydd efengylaidd. Ond onid yw hwnna'r lefelau gwahanol I weld, falle bod pobl ddim yn dangos mor amlwg, maen nhw'n sicr yn dangos trwy yn gyntaf, chi'n rhoi gwahoddiad i'ch teuluoedd, i'ch cydweithwyr chi a chi'n gweld. Dim diolch, dwi ddim eisiau dim byd I wneud gyda chi. Fedrai ddim eich ymddiried yno chi. Dwi ddim yn gwybod beth chi'n wneud, ydych chi yn delio ac yn twyllo pobl ac yn dwyni harian nhw. Mae pob math o gyhoeddiadau yn does yn yr oes yma. Gan fod na gymaint o bethau rhyfedd yn digwydd yn y byd, ac felly maen nhw'n dweud bod y ffydd efengylaidd fel yna. Mae pob math o bethau wedi cael ei ddweud. Dwi wedi clywed pethau'n cael ei ddweud am bobl ffyddlon ar y teledu hyd yn oed. Celwydd yn cael ei ddweud amdani nhw ac yn cael ei parddio I fod yn bob fel rhyw sectau mewn rhyw ben draw'r byd. A beth I chi'n neud cyhoeddi'r efengyl? Dyna'r cysineb sydd gan bobl tuag at yr efengyl. Ond mae pobl eraill, dwi'n mynd yn ei ddangos yn dweud, ddigon caredig, na, ond mae'r cysineb yna, dyn nhw ddim eisiau ddim wedi wneud, na, ddoi ddim i'r carolau, ddoi ddim i'r oedfa y pasg, ddoi ddim i'r diolchgarwch, ddoi ddim ar Pnawn Dydd Sul, na. Dwi ddim yn mynd I ddod I wrando ar y neges na, dwi ddim eisiau cadw at y pethau yna. Beth yw e? Mae'n rwystyr iddynt. Yn sicr mae'n rwystyr iddynt barhau yn ei bywydau pob dydd. Maen nhw eisiau cario ymlaen. Heb neb yn gwneud iddy'n deimlo'n euog fel gwnaeth yr Iesu. Ond nid oes na falchder. Pobl crefyddol, cysau'r ffydd efengylaidd, ond nid yw'n wir, nid i'w weld yn do. Yr atgasedd sydd yng Nghymru tuag at y ffydd efengylaidd, mae ar lefel arall, falle fwy yng Nghymru nag unrhyw wlad arall. Y casineb tuag at y ffydd efengylaidd. Ond serch hyn I gyd, parhaodd Paul yn ffyddlon i'r dasg yr anfonodd I wneud. Ond nid yw e'n anhygoel. Mae e'n galondid, ond yw e, pan ych chi'n meddwl y gwrthwynebiad gwynebo nhw a fe barhao nhw yn y dasg,
Mae'n anodd, allai sicrhau chi mae'n anodd. Mae angen calonyd yn does. Mae'n anodd i fynd o sil i bregethu a fawr neb yn gwrando. Mwyafrif yn gwrthod. Ond chi'n gwybod beth, doedd e ddim byd tebyg i pa mor anodd oedd e pryd hyn. Ac fe wnaethon nhw barhau. Yn symud ymlaen yn gloi ffolineb y groes i'r groegwyr. Os oedd yr Iddewon yn am arwydd ymhlith llawer o bethau eraill, dyna chi ragryth, achos fe gawson nhw arwyddion. Ond yr hyn a gawson nhw yn Iesu Grist, oedd nid beth o'n nhw'n disgwyl oedd tramgwydd. Ond yr hyn a disgwyliodd y groegwyr, yr hyn a dymuniant hwy gael oedd doethineb. Roedd y groegwyr yn wahanol. Adnod 22 o blegyd y mae'r Iddewon yn gofyn arwydd a'r groegwyr yn ceisio doethineb. Ond yr hyn y gwelsant hwy yn Grist, adnod 23, eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi groeshoelio i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb. Roedd y groegwyr eisiau doethineb, ond fe gafon nhw ffolineb. Dyna chi Sion. Iddewon eisiau arwydd ac yna beth o'n nhw wedi weld yn yr Iesu, roedden nhw wedi cael tramgwydd. Y groegwyr oedden nhw eisiau rhywbeth doeth a gawson nhw yn ei bar nhw ffolineb. Efallai bod chi wedi bod mewn sefyllfa lle fod eraill yn meddwl ei bod hwy yn ddoeth. Yn ddoethach na chi. Ydych chi wedi bod fel yna? Yn glyfar, yn alluog. Efallai os ych chi'n berson hynod o alluog, chi ddim wedi cael y profiad yma, mae'r mwyafrif ohono ni wedi. A dyw e ddim yn beth braf. Pan i chi yng nghwmni pobl sydd yn ddoeth iawn yn y byd ac yn glyfar iawn, yn alluog iawn. Ac efallai bod nhw'n edrych arno chi fel rhywun sydd falle ychydig bach yn dwp. A maen nhw'n edrych lawr arno chi. A bod nhw'n gwybod cymaint mwy na chi ym mha bynnag maes yw e. A chi gallu teimlo yr edrychiad yna, bod chi mor fach yna. Chi siŵr fod i bod yn y profiad yna? Y fath ddirmig ar gwawd. Chi'n teimlo'n reit drist yn y sefyllfa yna. Falle chi'n teimlo, dwi eisiau mynd mas o fan hyn yn reit gloi. Dwi eisiau mynd gatre. Dwi ddim eisiau aros fan hyn. Chi'n teimlo chydig o embaras. Teimlo'n isel, teimlo'n ddi-nod, yn ddi-bwrpas. Dwi ddim yn beth braf. Ond dyma beth i ni'n gweld fan hyn. Dyna'r modd yr edrychodd y groegwyr ar Iesu Grist a'i ddysgeidiaeth a'i ddilynwyr. Pan clywsant hwy yr Efengil yn cael ei chyhoeddi, chwerthynant. Dyna beth wnaethon nhw. Fe wnaethon nhw chwerthin. Chi wedi cael rhywun yn chwerthin am eich pen? Chi wedi gweld rhywun yn edrych arnoch chi mewn dirmig ac yn edrych lawr arnoch chi mewn brifo yn diwe? Chi wedi gael e? Chi wedi cael y profiad yna? Fe allech chi ddychmygu rhai yn y gynulleidfa yn clywed neges am Gris croesoeliedig am yr Efengil a'i ddisgwyliadau. Ac un groegwr yn troi at groegwr arall ac efallai bod yr un yn codi ei eiliau ac yn edrych ar ei ffrind ac efallai rhyw chwerthin bach. Falle roed i ddwylo dros i wyneb efo'n hyn ychydig bach ac mae yna rhyw wen bach i chi weld eich. Mae rhywbeth yn y llyged a'r eiliau'n codi. Chi'n gwybod bod nhw'n chwerthin. A falle bod Paul yn edrych ar y gynulleidfa ac yn gweld rhai o'r groegwyr yna ac yn gwybod mae'r rhain yn chwerthin ar y neges. Ond fel arfer byddwn ni'n tybio o fy mhrofiad i ta beth. Does dim rhoi dwylo dros y wyneb i cuddio'r chwerthin. O'r hyn dwi wedi weld yw rhai sydd yn chwerthin fel arfer eisiau'r pregethwr i weld bod nhw'n chwerthin. Ymfalchiant yn ei disg, yn ei gallu, yn ei hathroniaeth, ystyriant hwy ei bod yn gwybod pob dim, yn well na phawb arall, credant hwy neges mor syml a chroes, ei fod yn rhy syml. Mae'r neges yma'n rhy syml, maen nhw'n dweud, mae hwn llawer hi isel radd i rai fel ni sy'n mor ddysgedig, dymunad hwy, fwy o le i'w doethineb nhw, sut gall un achub eraill, os na all achub ei hun i ddechrau da. Mae hwn yn hirt, mae hwn fel joc. Am be maen nhw'n sôn? Be mae'r apostolion ma'n pregethu? Un sydd yn mynd i achub eraill, ond ddim yn gallu achub ei hun. Dyna mor ffôl y gwelant y groes. Mae'r groes yn ddiwedd, mae di marw, mae di stopio anadlu. A chi'n disgwyl ni ddilyn un sydd wedi stopio anadlu?
Mae'n anhygoel mae'r groegwyr yn dweud. Sut gellir ymddiried mewn un sydd wedi gondemnio a'i groeshoelio fel drwy gweithredwr? Sut allwch chi ddisgwyl i ni gredu a fod yn ddilynwyr un sydd wedi cael ei ddedfrydu gan arweinwyr y wlad fel drwy gweithredwr? Pidwch o fod mor sili, mae'n dweud. Sa chi'n disgwyl i pobl clyfar fel ni ddilyn un sydd wedi cael ei gondemnio? Credant fod y fath efengil sydd yn pregethu gellir cael y fath gyfoeth. Bu'n meddwl Paul di pregethu am gyfoeth y Cristion. Cyfoeth etifeddion i Dduw. Ac eto, ei fod yn dod trwy un a oedd mor dlawd. Sut gellir cael cyfoeth pan y mae un mor dlawd? Dwi ddim yn bosib. Peidiwch a fod yn hirt. Ac yna byddai ddilynwyr yn dioddef dirmig, gwawd, tlodi, gwrthwynebiad. Dydyn ni ddim eisiau fod yn ddilynwyr Iesu Grist os yw pawb yn mynd i chwerthin am ein pennau ni. Dydyn ni ddim eisiau fod yn ddilynwyr Iesu Grist os yw yn golygu bod ni'n mynd i fod yn dlawd. Dydyn ni ddim eisiau fod yn ddilynwyr Iesu Grist os oes na wawd, os oes na wrthwynebiad. A na dydyn ni'n mynd i cael ein dyrchafu i lefel o statws o fewn cymdeithas. Achos os i ni'n mynd i uniaethu gyda hwn, i ni'n mynd i colli bob un enw da sydd gyda ni fel athronwyr gorau'r byd. O na, dydyn ni ddim eisiau hwn, mae hwn, tu hwnt i bob disgwyl. Sut gall ein fod, meddyliodd y groegwyr? Mae'r cyfan yn ffolineb llwyr ydynt. Y fath ffolineb o feddwl y dawdynion yn aelodau o deyrnas gogoneddus trwy ddill mor isel ar groes, bod bywyd yn dod trwy farwolaeth. Dwi ddim yn gwneud synwyr. Sut gall bywyd ddod ar ôl i rywun cael ei ladd? Ac mewn ffordd mor gyhoeddus. Iachawdwriaeth trwy croeshoeliad, bendith yn dod trwy fod yn felltigedig, hyn oll yn achos iddynt chwerthin ei wawdio fod marwolaeth Iesu Grist ar y groes fel aberth i wneud yn iawn am ein pechodau ni. Mae hyn oll yn gwbl chwerthinllyd. Dwi ddim yn gwneud synwyr, ddwedodd y groegwyr. Ac roedden nhw'n chwerthin. Doedden nhw ddim yn gallu deall sut gall unrhyw un synhwyrol dilyn a fod yn ddisgybl i'r fath un. Fod cyfiawnder yn dod trwy un a gondemnir. Y daw heddwch am y ddeiant trwy waed. Gwaed? Gwaed yn llifo, ffynon a agorwyd, i chi'n pregethu am waed? Am beth i chi'n sôn? Does dim heddwch yn dod trwy waed, does dim maddeiant trwy waed. Roedd yn fater o dyloniant i'r groegwyr bod yr apostolion yn credu yn yr atgyfodiad o'r meirw. I chi'n credu fod un wedi dod nôl o'r meirw? Roedden nhw'n chwerthin. Siwr o fod yn eu cartrefi, fydden nhw, petai nhw wedi gwrando ar oedfa. Ar ôl mynd gatref o'r oedfa ac yn cael cino falle, neu swper, lle chi ddychmygu'r teulu yn siarad. Ac yn chwerthin, ac yn falle dynwared Paul, falle yn dangos sut roedd yn sefyll, falle, achos yn ôl y sôn, doedd ddim yn un o'r rhain, oedd yn fawr ac yn gryf, roedd na broblemau, falle, corfforol gyda fe, ac felly wneud hwyl am ei gorffe, falle, o gwmpas y pryd bwyd nos gyda'r teulu, ac yn dweud, wnaethoch chi glywed sut nath e siarad? Wnaethoch chi glywed y neges, oedd yn dweud, dylynwch Iesu Grist, mae wedi marw ar y groes, ac maen nhw'n dweud bod wedi dod nôl yn fyw ar y trydydd dydd, ac o'n nhw'n chwerthin. Allech chi ddychmygu hwnna heddi? Yn anffodus ydych. Ond nid yr un yw'r ymateb. Hyd yn oed os ydyn nhw'n ddilynwyr ac yn gryfyddwyr ac yn dweud bod nhw'n dilyn Iesu Grist, ond maen nhw'n chwerthin ar y neges sy'n cael ei phregethu mewn gwir ffyddlondeb i'r gair. Dwi'n yn licio fe. Maen nhw'n chwerthin, maen nhw fel y groegwyr. Roedd y groegwyr yn chwilio am ddoethineb, pethau y byddai'n dyrchafu meddyliau ac yn arwain at glod iddynt hwy, ond yn hytrach gwelant ffolineb llwyr yn yr hyn pregethodd Paul. Achos nawr roedd beth oedd Paul yn ei pregethu, mynd i amddifadu nhw o'i balchder meddyliol a throniaethol. Does dim byd yn newid, nag oes. Dim byd yn newid. I ddewon groegwyr allwch chi enwi unrhyw un. A mae dal yr un peth. Fedra i ddweud hyn heb unrhyw amheuaeth. I ni wedi gweld i ddewon a groegwyr ym mhob cynulleidfa. Ac tu allan i'r gynulleidfa. I ni'n ei weld y dro ar ôl tro. Wel, yn olaf, yn drydydd.
llawer gwell sôn am hwn, nerth y groes. A yw'r neges a gyhoeddir yma? Gai ofyn I chi, neu chi sydd yma, neu chi sy'n gwrando, efalle, ond efalle rhai sydd ddim yn gwrando, bydd rhywun yn gallu rhoi neges iddyn nhw. Os yna'r trystwch, pan dyw pobl ddim yma I wrando, dyn nhw ddim yn mynd I clywed y neges sydd mor bwysig iddynt. Felly falle bod rhaid I ni ddweud wrth bobl beth yw'r neges. Gai ofyn I chi, a yw'r neges a gyhoeddir yn broblem I chi? Fel roedd e'r Iddewon, fel roedd e'r Groegwyr, ac fel y mae e wedi bod I Gymru. O, mae wedi bod yn broblem I Gymru. Ein bod wedi'n bendithio, efallai mwy nag unrhyw genedl arall, gyda diwygiadau diri, ond o'r fath atgasedd sydd wedi bod yn sicr dros y ganrif diwetha. A oes yna rai wedi eistedd a gwrando a meddwl am warthus yw'r neges na? Efallai wedi gwylltio gyda'r neges a dweud dyna chi yr efengylwyr wrth I eto? Pa hawl sydd gan yr efengylwyr yma? Pa hawl sydd gan nhw ddweud ein bod ni heb ddeall? Achos dyna beth maen nhw'n dweud, allan ni cytuno â chi, dyna beth ni yn dweud. Yn garedig iawn, achos doedd ni ddim yn deall chwaith. Ond I chi'n iawn yn hynny o beth, I ni'n dweud, os chi heb Grist, ydych chi ddim wedi deall. Os chi heb Grist yr Efengil, y Beibl, y Testament Newydd, yna dydych chi ddim wedi deall. Ond dyma'r broblem, mae hwn yn gwylltio'n diwedd, mae yn fain tramgwydd, mae yn rwystyr, achos y mae pobl am rhywbeth I ddyrchafu ei hunan I balchder. Ond yna I ni'n dweud rhywbeth gwahanol, ni'n dweud beth mae Iesu yn dweud fan hyn, ac yma nhw'n troi rownd dweud, pa hawl sydd ganddo chi I ddweud ydyn ni ddim wedi deall, a bod ni'n anghywir a chi'n iawn. A nid yna yw bob tro, pwy I chi ddweud eich bod chi'n iawn? Dyna'r feirniadaeth. Ond beth I ni'n dweud yw I ni'n dweud beth mae Iesu Grist yn ei ddweud. A fe ddwedodd Iesu Grist, mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. A does neb yn mynd at y tad ond trwy'r Iesu. A'r sail hynny I ni'n gallu dweud wrthoch chi. Mae dyma'r ffordd. Neu falle bod yna rhai wedi eistedd yn ein hoedfaon a gwely'r gwawd ar ei hwynebau, chwerthin, troi at un drws nesaf ac edrych am ymateb efallai, yn meddwl, am ofnadwy yw'r neges, dwi wedi gweld hynny hefyd. Ydych chi wedi bod yn ymwybodol o hynny mewn oedfa, falle un yn troi at y llall, mae mor wahanol, fi'n cofio gweld un mewn un capel. O, roedd hwn yn hyfryd, y wraig draw fyna a'r gŵr fan hyn, y gweinidog. A bob tro roeddwn ni'n sôn am rhywbeth am yr etholedigedd, y sofraniaeth, yr arglwydd, roedd y wraig yn gwenu o glist I glist ac bron yn syrthiodd ar y gader ac yn edrych draw ar ei gŵr ac roedd y gŵr yna roedd I wyneb yn newid lliw fel yr un oedd ar atgasedd ond nid o atgasedd o gyffro roedd e'n llawenhau roedd e'n dweud amen roedd e'n dweud halleluia pan oedd e'n clywed am Iesu Grist wedi'n hethol ni ac wedi'n dewis ni ond dwi hefyd wedi gweld rhai yn troi at ei gilydd nid yn meddwl, dyna hyfryd. Yn troi at ei gilydd yn meddwl, dyma ni to. Yn dweud yr un hen beth. Dro ar ôl tro, cwestiynu, dôn am pechod, sôn am ragrydd, sôn am broffes gwag. Yr un hen beth, dro ar ôl tro, am ofnadwy'r neges. Am neges ofnadwy gyhoeddi yn yr unfed ganrif ar hugen, sneb yn credu heddi fod Duw wedi dod i'r byd a ienu'n faban mewn lle tlawd ac wedi fagu ac yn tyfu ac yna mynd i'r groes ac atgyfodi ac yna mynd i'r nef. Ac maen nhw'n dweud, sneb yn credu hynny heddi. Chi ddim yn credu hynny yn yr oes y ffonau symudol a'r cyfrifiaduron? Sicr chi ddim yn gallu credu'r pethau yna. I ddisgwyl bod pobl fodern yn credu'r fath efengil, I ddisgwyl I ddilynwyr o'r fath efengil ddilyn llwybr mor gul, mor anodd, mor unig, un I chi mynd I colli mas arno, fyddwch chi ddim yn cael eich gwahodd i'r partion, achos maen nhw'n gwybod fyddwch chi ddim yn gyffyrddus yna. Fyddwch chi ddim yn cael y swydd I chi'n ei heiddi, achos mae'n disgwyl I chi dorri'r saboth. Fyddwch chi ddim yn cael pentor o bethau. I chi'n disgwyl I ni ddilyn y llwybr yma, yn yr oes yma, meddyliwch to maen nhw'n dweud. Ewn I gapel sydd yn caniatáu I ni wneud y peth yna. Mae hyn yn chwerthinllyd. Sa'n ni eisiau fengil fel hon? Mor gul? Efallai rhai'n credu yn yr oes fodern hon, does neb yn disgwyl am ddifadu rwy'n o hwyl a bydolrwydd a moesau llac.
Does dim wedi newid yn enaid dyn dros y canrifoedd, nag oes? Yr un yw'r gwrthwynebiad tro ar ôl tro, ym mhob cenhedlaeth ceir atgasedd at air Duw, at yr efengil, at y groes. Yr un yw'r neges, yr un yw'r broblem, yr un yw'r wrthwynebiad, yr un yw'r cwyno. Ond sylwch fe barhaodd Paul i'w bregethu. Fe nath e parhau'n ffyddlon. Lle ni ddychmygu ar fore di llun nawr, meddwl am paratoi Sul nesaf. Ambell raeth chi'n meddwl, mae'n anodd, oes pwrpas, pwy sy'n gwrando, neb yn dod. Oes pwrpas. Mae'r oes wedi mynd nawr i eisiau rhywbeth arall yn dyn nhw. Os newn ni llacio chydig bach ar y neges, os newn ni cyflwyno tipyn bach mwy o bethau efallai, os newn ni ddim pregethu mor blwmp bach blaen, efallai bydd mwy yn dod, a falle byddwn ni'n gallu helpu mwy o bobl, a chi'n cael eich temptio yn dydych chi. Ond nid yw'r temptasiwn yno. Ond fe barhaodd Paul. Pam? Gai ddangos i chi pam. Dyma i chi gyffro. Dyma pam, a dwi wedi dweud hyn sawl gwaith, chi'n dod mewn fan hyn i bregethu, a falle'n teimlo'n isel meddwl, does dim llawer yma, a chi'n dod lan y grisiau, a chi'n cofio be chi'n neud. Ond iddynt hwy yr rhai a alwyd I ddewon a groegwyr yn Grist gallu Duw a doethineb Duw. Dyna pham. Dyna pham. I'r sawl a alwyd yn fewnol gan yr ysbryd glân, p'na I ddewon neu groegwyr, pwy bynnag I chi, o ba bynnag cefndir, o ba bynnag cenedl, y sawl a alwyd, y sawl yr agorodd yr ysbryd glân, llygaid I hyneidiau I weld eu pechod, eu hangen am Grist. Yr rhai yma trwy ras yn dod I weld mawredd Crist, yn dod I weld ei nerth, yn dod I weld mae doethineb Duw yw y ffordd y cyhoeddir yma. Lle gwel y byd y groes fel arwydd o wendid, yr hyn a wel y saint yw nerth Duw. Ond nid yw hwnna'n wir, y mae'r groes yn nerth Duw. Dyma'r ffordd y trefnodd y diwdod cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Dyma'r ffordd y trefnodd y Duw y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Cyn Genesis hyd yn oed, y byddai'r Iesu'n dod ac byddai fe'n dod i'r byd yma, byddai'n cael ei wrthod a byddai fe'n cael ei gysau gan yr Iddewon a'r groegwyr yn yr amser penodedig, yn yr amser gweitha byddai rai pobl yn dweud, yr amser byddai pawb yn ei wrthod ac yn ei groeshoelio fe. Ond dyma oedd y cynllun oedd y mae'r Iesu'n mynd i'r groes. Nid damwain oedd y groes. Nid oedd rhaid I Dduw ail feddwl ei gynlluniau ar ôl I ddyn groeshoelio'r Iesu. O, dyna be mae rai crefyddwyr yn meddwl. Ar ôl i'r groegwyr ar Iddewon gwrthod ar Iesu ac iddo cael ei groeshoelio, falle bod rhaid ail feddwl am gynllun. Na, dyma oedd y bwriad Genesis 3:15. Dyna oedd y bwriad proffwydwyd y byddai'r Iesu mynd i'r groes. Gan mae dod I farw ar y groes a wnaeth yr Iesu. Dyma'r ffordd y trefnwyd. O na fydden ni'n gallu mynd mewn i'r cynedleddoedd anferth yma gyda sgrins teledu o gwmpas y lle I gyd a pobl yn sôn am wyddoniaeth a pob math o bethau a technoleg a 2,000 o bobl yna a sefyll lan a dweud wrthyn nhw, esgusodwch fi, ydych chi'n gwybod mae ateb eich problemau yw Iesu Grist ar groes. Be fydde'n digwydd? Bydd pawb yn chwerthin. Bydd pawb yn chwerthin am ein penni. Petawn ni'n mynd I ryw gynhadledd grefyddol a cannoedd ar gannoedd o bobl yna, byddwn ni'n mynd mewn a clywed pob math o ddamcaniaethau, mynd mewn a dweud wrthyn nhw, yr ateb i'ch problemau chi yw Crist croeshoeliedig, a mi fydda'n atgasedd a gwrthwynebiad. A mi fyddach chi'n cael eich tywys allan o'r adeilad yn eitha smart. O'r ffordd y trefnwyd y byddai Iesu Grist yn cymeryd ein cosb ni am ein pechodau ni arno ef ei hun ar y groes. Y mae e'n fwy na groes, ond dyw mae yna groes corfforol o'n sicr. Ond yna ar y groes fe nath y tad gosbi yr arglwydd Iesu Grist. O'r dioddefodd Iesu Grist effern am un person yn ddigonol, ond dioddefodd effern am ei holl bobl ac yna ar y groes fe dioddefodd Iesu Grist digofaint perffaith y tad, yr holl alluog yn cael ei dywallt ar ei fab a dyma oedd yr ateb ac am nerth
am bŵer, delio a'n holl bechodau ni, pechodau holl blant, am nerth oedd yn y groes, i olchi pob staen pechod, am nerth sydd yn y gwaed a lifodd ar y groes. Yn y gwaed mae modd golchi ffwrdd pob un o'n bryntni ni. Nid oes modd byth gweld yn ôl staen ar ein uneidiau, mae wedi delio a'n pechod am byth. Does dim modd gweld y staen mwyach. Pam? Y mae wedi olchi'n llwyr lan. Y gorffennol, pechodau'r gorffennol presennol dyfodol, y cyfan wedi ddelio ar y groes. Mae'r Iesu wedi gosbi yn ein lle ni, mae'r gwaed wedi'n golchi'n lan a mae gyfiawnder ei berffeithrwydd yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Am nerth, am bŵer sydd yn y groes. Mae yn trawsnewid yr enaid. Ond nid dyna beth sydd yn digwydd. Mae'r groes, mae'r efengil yn trawsnewid enaid o farwolaeth i fywyd. Dyna pa mor bwerus yw e. Yng ngolwg Duw, mae'r enaid nawr yn lan, yn wynach na'r eira yn gyfion, wedi orchuddio'n llwyr a pherffeithrwydd ei fab, am ddoethineb. Os oedd y groegwyr eisiau doethineb, dyma i chi ddoethineb. Am ffordd y trefnodd y diwdod i ddelio ar broblem o gyfiawnder y tad ar un ochr yn mynnu cosbi pechodau, ond i drigaredd ar yr ochr arall am faddau pechodau. Dyna chi benbleth roedd eisiau doethineb yn doedd, a dyma be nath y diwdod, fe drefnwyd ffordd. Bodlonwyd cyfiawnder y tad, ac fe fodlonwyd ei drigaredd. Salm 85, adnod 10, trigaredd a gwirionedd a ymgyfarfiant, cyfiawnder a heddwch a ymgysanasant. Am ffordd lle nad oes lle i ddyrchafu dyn o gwbl. Dyma chi gwirth, dyma chi rhyfeddo, dyma chi ddoethineb, dyma chi nerth yr efengil y groes. Does dim lle i ddyrchafu dyn o gwbl yn yr efengil. A dyna roedd yr Iddewon eisiau, dyna oedd y groegwyr eisiau. Dyna beth mae pobl efengylaidd eisiau. Modern, crefydd sydd yn mynd i ddyrchafu nhw. Edrychwch pa mor ddiwiol ydw i, edrychwch pa mor fydol ydw i, edrychwch beth bynnag yw e. Mae yna falchder, yna rhywle, os ych chi'n dod o hyd iddo fe, yn y diwedd. Ond fan hyn, does dim lle i falchder. Lle ni all dyn ddwy'n dim o'r clod o ogoniant y diwdod. Oes yna rai sydd yn flinedig ac yn llwythog yn cario beichiau ar eich ysgwyddau. Eich bod wedi blino ar y gwacter yn y byd. Dych chi wedi blino ar y byd, ei gelwydd, ei sŵn, ei ragryth, ei fryntni. Yna dewch at Grist. Mae yna bŵer. Mae yna nerth yn y groes. Mae yna nerth yn yr arglwydd Iesu Grist. Oes yna rhai sydd wedi trio newid efalle, a wedi trio gwella, ond yn methu yn eich nerth eich hunan, a chi ddim yn gwybod sut allwch chi wella'ch hunan. Chi wedi dod i'r pwynt, chi wedi trio, chi ar fi'n roi'r ffidil yn y to, a chi ddim yn gwybod beth i wneud. Wel, beth yw'r cyngor? Dewch at Grist. Pam? Mae nerth yr holl alluog yma. Mae'r groes mor bwerus. Mae'r Iesu mor bwerus, mae'n gallu dod â ni o dywyllwch ein anghrediniaeth i oleuni ffydd. Dyna beth mae'n gallu wneud. Dyna chi allu. Dyna chi nerth, dyna chi bŵer sydd yn Grist, yn ei berson, yn ei farwolaeth ar y groes, yn ei atgyfodiad, y mae yn abal, y mae yn ewyllysio maddau pob un a ddaw ato. Dyna chi gyffro. Mae yn drist, oes dim llawer yma i wrando ar y neges y groes, ond yw e? Ond nid yw e'n drist. Gobeithio bod yn torri'ch calonnau chi, achos mae'n torri'n nghalon ni. 100,000 o Gymru Cymraeg, ond mae cyfieithiad gyda ni, felly gall pobl di-Gymraeg fod yma. Mae yna rai, yn does? Mwyafrif ohonoch chi di-Gymraeg. Ond os ots, y groes, nerth y groes, na fydde'r Cymru'n clywed, fod na bŵer yn y groes, bod gwir grefydd yw nid dyrchafu'n gweithredoedd da ni, nid dyrchafu fi fy hunan, ond Iesu Grist ar groes, dewch at y groes, dyna'r ateb i gymdeithas, dyna'r ateb i'r byd. Mae'r ateb fan hyn, mae'n ddigon syml, ond mae'r byd yn ei wrthod, mae'n dramgwydd, mae e'n ffolineb.
O, falle bod yna eiriau eraill allwch chi ddefnyddio i ddisgrifio'r negesydd yma. Ond allwn ni ddweud hyn wrthoch chi, dyma yw'r groes, mae'r groes yn nerth Duw. Eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groes hoelio. Dyna beth ni'n pregethu, a trwy'r ras i ni'n gweddio na fydd hynny byth yn newid. Yr holl bwysau, 20 mlynedd yn ôl, pwysau ymlaeth y gynulleidfa, siwr o fod, peidiwch â pregethu'r efengil yma, pregethwch rhywbeth llawer mwy ysgafn. 15 mlynedd yn ôl, yr un oedd y gwyn, peidiwch â pregethu'r neges yma. Pobl efengil yna, pregethwch rhywbeth mwy ysgafn. 10 mlynedd, 5 mlynedd yn ôl, hyd yn oed nawr, maen nhw'n dweud, peidiwch â pregethu hwn. Ond dyma'r ateb, dyma yw'r ateb. Iesu Gris ar groes, mae yna bŵer yma, mae yna nerth yma. Nerth yr holl alluog, ond iddynt hwy yr rhai a alwyd I ddewon a groegwyr yn Grist, gallu Duw a doethineb Duw. O, mae yna nerth, mae yna doethineb yma'r cyfan yma. O, na fyddwch chi'n dod at y groes, o, na fyddwch chi'n dod at Grist sydd ar y groes, a derbyn y maddeuant sydd ynddo fe. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch I ti am ffordd iachawdwriaeth, am y groes, am yr arglwydd Iesu Grist, ac am nerth, am bŵer, am ddoethineb. Ac o Dduw, y bydde ti yn dod lawr ein pli, tywallt ysbryd anam, gad i'n gwlad fach ni, glywed am ffordd iachawdwriaeth unwaith eto, ac I ddod menedifeirwch a ffydd trwy dy ras di. Teir gweithio ein plith, I ni'n gofyn hyn o trwy enw, ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen gadewch I ni ganu'r emyn rhif 179. Mae carchor orion angau yn dianc o'i cadwynau. 179 gen I sefyll uwch ani.
Cyn i fi weddio a gorffen, bennill olaf yna dilynaf yn ei lwybrau a chanaf yn fy nagrau, mae mwy na digon yn yr iawn i faddau'n llawn fy meiau. Died yw fy nghalon, mae'r Iesu'n dal yn ffyddlon. Ei reolwr yw tu hwnt i'r llen ac ar ei ben bo'r goron. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.